kardom pini prime time birtalong penili sami hombar killing pi aprangsi birtang ton principal midam dia prang birtang kumpi arjuitha MLA Kiliga Parman BJP asong EM Rajuti Sopen vote kere kamai ke pedopon. Korkanti constituency alo inglong saboralong APHLC asong atumpek vote kere kamai kangni. Joki hola sang tilang so IB adung heralong SSA sai kamatupen kaprek akisok kilang pon. Birtang kumpi arjupon ikde phi puthot birtang tonpen chipajir midam sena Lakhakre pli korkanthi constituency arlo lang lokso pathok lamalong BJP asong tumpen vote kerega mai kangnipo Assam Assembly election Karbi ANGLONG along nonapong ta BJP asong pen karjak dun mate kachet toydun malong tiatim penta BJP asong ong duna vote pen kachet pahay pon jiapan non malom do de sangse vote kerega mai padopon Lason sila khakre pli korkanthi MSC constituency arlo trainer ke power ki hat LAC SD BJP asong pen karjak dun abang puak ke hai dorsing rong hanga perman do de sangse Karbi ANGLONG Autonomous Council EM Rajutiso Municipal Board Maipu Konggantiso Korkanthi Mondol Maipu Dolo Inti Lapen Ongdung ke Tekeding BJP asong klembang kubang piatumpen Ongdung avot pen ke pahay pon japan vote kereka mai ingnipon Lason si pinyanarlo porpai siraj tima porpen samilang so ahi tielong vote kereka mai padopon si along ni arong along padodampen kidut si Kongbirik teli arong along ta vote kereka mai ingnipon Narong pen berta pangdakon anande News.News Karbi ANGLONG lang nokso hawa ke ruang tik asini lampang dakulo tarapungan tami pacit ko ke pan kono tarapung da cit elo atwa ni lisi idar ke trok sini le isi sangrena atwa lo tangelo lapen ke da isi pen sayang dengan klep ponje bhan election jutete bida singleng lapen ke tosing wang pen bang pen bahini ay mele bang pen pen MP khai bang pen da isi pen kacing thura sayang dengan ke ponje bhan ni phai kore hini ani kang sam por phai pipen bang cheng ponsi lakhakre pli korkanthi constituency inglong sabor polling station along Lakhakre narke power ke hat LAC apartment ren kram sa phan ong dung abut pen kape hai ponji phai je ai ka tharai hin pen but kere amai kang ni po Pangso malong akhai jai ka tharin pen ke than pon lake National Party BJP Congress atuma phanjong si pahai bom lang pulote Karbi ANGLONG ke kivir det bilong lo la sivir via college chesong lo na langdame ningkan kreser kebra phokebra isyaningkan ke Karbi mate inglong aso pangrum pet phan troxer kebra trok do sita ningkan soringi ra kresia ningkan ke inglong aso doan phan phokebra pho vetlo lapen Karbi an vet pulote phan plikebra pho vetlo la si APHLC song phan pahaira ilitu Kilong nang jia ja kong chipalong ra khai long ri chrai kong lo nang lapen APHLC jong si ki hai lote hemprek ki palong jia phan che song vek lapen EPP pulotang te arpu pen tame chi opu ji puta rada phan klar dak pen than pon Denarong pen berta pang dak pon chen tong inti News.News Karbi ANGLONG Samagra Shiksha Abhijan asong tumpen chuki hola IB adung hedalong tikok tiki osmara tumphan sikilang padupon bomlo Pinpur pon में नीली ब्लैकहैंड कोरपो MSC constituency के पारो समग्र शिक्षा अभियान SSA अटुम्पेन Pregjam akiso tekok teki au sumara tumaphan sekilang aseke dengpon bomlo lasialang li tumpen pachini pona tengke majok ahem au sumara tumle dosita aki joypen silang ponji puta nang pachini duntu lapang so program kiwan ke nilip araraphan panong siwanlo sekilang atum Dr. Ajinda Saikia physiotherapist Rina Gogol research person Noren Tokbi research person Borsing Inti assistant research person alang li tumpen si patir piponsi lapuson apor unahut setame penang an atuma phan silang pon bom lo puta
alang litum pen lam then ang pachini dun thu pini pherang ke atom ka hom ridam unahu mesen pen lapang sosai pachun pon bom lo Nilipen bertapang dakpon Anil Sonrongpar News.24 Karbi Anglong. Ini saya Arpi. Nili tung nili block mission office pen nili tung cepatir pipon pen pini kada nipo therapeutic service nili tung TV pon pili nini an kecok iklo. Nili tum along stong dun la nili alang li doktor sinto soikya alang li bang tum atumi an nili tum bang nerkep an alason nili tum than pon long lo nili Lakha Tretoxi Socheng Thenta constituency ang kangarlo rongbongwe ahawar along APHLC song atumpen lakha penerkep Harvard ke hat MLA kilika pan bot kireka mai padopon bangso mai along akihay mensi ang chuahin pen mai choriponsi mesen pen mai tajun pon lakha penerkep Harvard ke hat MLA kilika pan APHLC song penangkat toidon a candidate Suren Kamsa pen mai along kejai pon atengke non kewang di Assam Assembly election kacepati along jongsi hai dun dedet purotang te Socheng Thenta constituency ang kangarlo kedam kewang atowar Penchenglok eco-sensitive zone highway at kisung penta kepajok jia bor ipon beng jiputa rat ang no chechak pon. News Desk Report News.24 Karbi Anglong. Pini berta na pon si kang ton pon iglo dumit hang me kardom.